Kibá gollot, théng dini anoré wá gorí dila kibá gollot, toi théng dini anoré bilai miçir mazé fálaila kibá gollot, añára bec issá maincé théng dini miçir mazé fálai de endilla goríya, 3 lombor mazé dahá zadde. Toi ibá añára bec issá maincé endilla gorí didi ibá gollot. Ei boicce tiyai, boicce boi táikke hoilé sailé, añárar uore foijjonto sotór dahá za. Dilaikké diya fiñára nani át ibá gollot. Toi eçé hár gua átor tingini miçit baijjé de ibá gollot. Toi átoré bañrut dhaki diyé de ibá gollot. Dañraré guza gorí baade sóidat giyé de ibá. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja uggúa gura mikká uggúa video loi aiccí báiyain. Video uwá fottí uggúa musolman, fottí uggúa añárar báiyain de video uwá saibá buli hoccá, bura, gura beggúnor, beggúne video uwá skip no gorí fura saibá buli acá gorí añí. Aijja video uwá topic óilde ki, añára nuwasor torika ókkol, nuwasor torika aijja honó dua durus no. Nuwasor torika, boiçá tiya, rukut za, sóidat za, inor torika ókkol cíkiyum aijja. Añárattí sóidat zaile, rukut zaile, átoré hondilla gorá foribó, théngoré hondilla gorá foribó, gaaré hondilla gorí laga foribó. Inor babote añára torika ibá cíkibálla kucíc goijjum. Video uwá banaité saidde bicí deri ór, ere time no far zoriya video uwá banai no fari. Toi báiyain beggúne video uwá skip no gorí baade fura saibá buli añí acá gorí. Ar video uwá sai baade ar fottí uggúa báiyaindor hañsé, hoccá bura báiyaindor hañsé, e video uwá foóñsaiba buli añí acá gorí. Sai añára video uwá skip no gorí baade 5 minit háni time di video uwá fura saibo, sai video uwá cúru gorí. Te añára foila safar mazé sai ere dehón niya, ere uzu banar torika iín Allah dile añára beggún zani. Iín honó sa no fore, ar saité báiyainde saiba de ítara video tiya gorá sai faribá. Toi añára sai, foila safar mazé añára uzu banai baade hatarot zai tiyaiyum, hatarot zai tiyaiyum de time mazé añárattí keéngorí tiya foribó ere dahá. Toi añárattí sobse foila safar mazé uzu gorí tiya foribó. Uzu gorí tiyai ebbáye théng loi ebbáye bazai baade, duwá théng bazai baade tiya foribó. Mazottí cér lagi no aijjum, cér lagile mani cótan golibo en hoitó sar diya. Cótan golibo en hoór, mani mazottí cér thaina faribó, cér tákile no óibo. Toi hatar uzu gorí di ebbáye théng loi ebbáye bazi bazi tiyaiyum. Toi tiyai baade dehón niya añára nizor théng nizottí endilla uzu ówa foribó. Mani endilla ekkán loi ekkán bazai diye hoilé yó no óibo. Mani théngoré zodi endilla gulal guáñgor nani zodi engorí séçai diye hoilé yó nuwas no óibo. Théngoré uzu gorí zikká mudi íkka théngoré uzu gorí ol docú ol théngor ol íkka uzu gorí tiya foribó añárattí. Toi tiyai baade ere bombi dehón niya bombi. Bombi zodi surgirar nise asé hoilé añára uor mikká bori diyum, ar zodi bombiré uor mikká tuli di fari hoilé uor mikká tuli diyum. Tuli di baade añára théngoré uzu gorí baade tiyaiyum. Toi tiyai baade ere hatar ere dehón niya, ere zibá ebbáilla ebbá bazi tiyaiye íba sóiyi, mani alok théngoré bicí séçai di tiyaiye hoilé yó gollot. Toi ebbáir théng loi ebbáir zodi alok gorí tiyaiye hoilé yó gollot. Mani bazi bazi tiya foribó en hoilé sar di théngoré yó, añára gura alok fúinni di asé théngoré sairor baáre ek biyótor bútore mani dur gorí tiya foribó, bicí séçai tiyaiye no fare endilla hoi añáráre. Añára endilla fúinni toi íba eri yó só endilla, zodi eri endilla dahár. Toi giya añára tarfore tiyai baade añára zibá niki niyot baniyum. Niyot banibar torika óilde átoré uor mikká tuli dehón niya, átoré uor, ere uottí dahá. Endilla ebbe uottí asé de íba dunuwa gollot, mani átoré bicí zodi endilla gorí hara gorí tuille hoilé gollot. Toi átoré nisottí dahá diya, nisottí dahá di endilla gorí tula foribó. Toi giya átoré hanor mazé baza foribó, ol buijjó ol dunuwa engorí olor mazé baza foribó. Olot zodi nisor gua dehón niya, átoré ol zodi hanor mazé no baze hoilé gollot. Mani sóiyi no. Toi uottí zibá asé, uoror zibá ail medi íba, íba sóiyi di diya buijjó niya. Toi giya niyot bani baade añára átoré hoddúr laki, sinar uore yó laki no faijjum. Sinar uore yó bani no faijjum, ar nagir nise yó bani no faijjum. Toi nagi borabor añárattí átoré laka foribó. Mani niyot banite ar nagi borabor bana foribó. Uore nise goríle gollot endilla ariya buijjó niya. Toi añára nozor horé ówa foribó, suk, suk añára uor mikká di no faijjum, borabor zennor mazé sóida di ar no tiriya buijjó niya. Dekká sai no faijjum, sukkari yó sai no faijjum, uor mikká sai no faijjum, ebbe hé mikká sai no faijjum. Mani zennor mazé sóida diba, zennor mazé sóida di ennor mazé nozor laka foribó, añárattí suke ennor mazé diya foribó. Sóiyi diya buijjó niya. Toi ere giya théngoré hondilla bazi bazi tiyaiye dehór. Toi niyot bani baade añárattí ela rukut zaiyum, rukut zaiyum de torika óilde dehón niya. Añárattú théngor, théng ibá théngor rok ibá guñça kúla foribó, fun loi, matá loi uzu ówa foribó. Toi bicí hom niuçíleyó nofaijjúm, bicí niuçíleyó nofaijjúm. Mani sóiyi sóiyi fun loi giya matá loi uzu ówa foribó, théngor rok ibá than ówa foribó. Toi mani ar sóiyi, nisor gúa sóiyi, uoror dunúa gollot diya. Toi giya sóidat zaiyum, sóidat zaiyum de añárattú dehónniya nak ná baze gollot. Toi eçé bombir giya asé diya, ennor mazé ibá gollot, tarfore eçé átoré kuñça enguri eçé fiyañrar nani guri dilaikké diya, fiyañrar nani át ibá gollot. Toi eçé hár gúa átor kinkini miçit baijjé de ibá gollot. Toi átoré bañrut dhaki diye de ibá gollot, dañraré guza guri baade sóidat giyé de ibá gollot. Toi añára sóidat mazé dañra yó buza ówa foribó, át nakor gurar mazé ówa foribó de diya. Toi théng añárattú beci icca gollot fa za de ibá, añárar bái ennottu bicí gollot ibá. Añárar maincé sóidat zade théngoré uzu nogoré, théngoré duré duré gori dilaké, añárattú ibá kiyal gora foribó, dehónniya. Théngoré inda beha gori diye gollot, théngoré uor mikká tuille gollot. Toi sóidat giyé hoilé añárar théng for muri dunúa diniya ekkán loi ekkán zura zuri ói za foribó. Toi eçé dehónniya átoré oñloré buzu gori di baade nakor borabor laká foribó, oñloré céc céc gori dile gollot. Toi théngor oñl dehónniya eçé ebbe saf gori dahá, théngor oñl docúa báñgi enguri hók di baade for muri uzu gora foribó. Théngoré inda beha gori dilaikké hoilé gollot de diya, buijjó né? Toi eçé ebbe giya gori dahá, átoré, théngoré, tarfore ebbe uzu gori giya di baade, átor oñl docúa, añára zikká sóidat di dikká ówa foribó, nakor dhákotti gori diya, duré yar uore tulile gollot, nise lamaile gollot, tiri théngor oñl docúa báñga foribó, enguri báñgi baade for muri ekkán loi ekkán théng zura zuri ówa foribó. Toi eçé sóidat mazé nak edde kual baza foribó, nak no bazile yó gollot de diya. Toi añára ettá áttu mazé boiccí, boiccí de eçé kenguri boiccí dehónniya. Eçé théngoré hol di boiccí ibá gollot, théng diniyanoré uwa gori dilaikké ibá gollot. Toi théng diniyanoré bilai di miçir mazé fálailaikké ibá gollot. Añára beci icca maincé théng diniya miçir mazé fálai de endilla goriya. 3 lombor mazé dahá za de. Toi ibá añára beci icca maincé endilla gori di ibá gollot. Toi guza gori boiccí ibá gollot. Toi théngoré ekkán zendilla añára giya nuwasor mazé tíyayi ze duror mazé théng diye ekkán darecín ibáttú no lariyum. Toi théng ekkán oñl báñgi baade boiccúm, ar ekkán funor tole dileyó faribá. Toi boite muckil óre hoilé muúmikká dileyó faribá. Toi ibá dunúa sóiyi yián diya, buijjó né? Toi oñloré ekka ekka cér gori baade, zikká sói, zikká muu di boiccí añára ikká uzu gori dilakiyum, oñl docúa, átor oñl docúa, zura zujja gori no diyum, zura zujja gori dile gollot yián diya, buijjó né? Toi añára zibá cáator oñl tuli, añára ashhadu an la ilaha illallah buli baade añára zibá oñl tuli, oñl ibá tuli dere duwá torika ya. Añára beci icca oñloré giya ette áttu mazé boiccí oñloré uzu gori diye duror mazé oñl uggúa enguri uor mikká tuli di añára. E duror mazé uor mikká oñl tuli di di ibá gollot dahár. Ibá eçé nái edde oñl tulibá duwá torika ari añí beci añí gori di nisor guari. Toi eçé duwá torika asé, dunúa mazé tuáñra honó uggúa faribá, sóiyi torika. Toi iínoré añára buzí baade añára cúndor gorí giya nuwas foriyum buli acá. Bái, en video uwá eddur, video uwá añára beggúne sai buzí faijjó buli acá gorí. Ar tuáñra fottí uggúa bái ende video uwá giya buzí no añára download gorí rakí faribá. Download gorí baade tuáñra asté asté giya tiyagare tiyagare sai faribá. Te video uwá fottí uggúa bái endor hañsé zafán, tuáñra fottí uggúa bái ende share goríba e video uwá. Añára fottí uggúa bái endor hañsé zafán e video uwá. Te e video uwá bananor moksód óilde ki bái en, tuáñra e moksódot zaile tuáñra saiyó. Hár uggúa giya 100 ma 90 zonottí añára giya tiyar, entólla tiyar, gollot asé, entólla rukut za, entólla sóidat za, hámaká ekkán na ekkán asé. Hás gorí añára zibá sóidat zai, sóidat mazé añára théngoré zur no gorí, zanar mazé beggúne zani. Zanar mazé beggúne zani, kintu goitté 100 ma 90 zone no gorí, añára théngoré zur no gorí. Eddo mazé sára diya mazé añára sóidat zaigói. Tuáñra bái ende kéyal goijjó, añí bicí kéyal goijjí de asé, ziíne niki añára longi loi nuwas forí. Zodi longi loi nuwas forí yián hoilé añára théngoré zur no gorí de thaimor mazé fisótti zodi honó uggúa bái boicce tiyai, boicce boi táikke hoilé sailé, aró boro 75 sotór dahá za. Zibár théng zur gorí no de manúic íba zodi longi finíba nuwas fore hoilé aró boro 75 sotór dahá za. Toi ustad ókkole hoódde ki aró boro sotór dahá zaile uzu báñgi zagói en hoór. Uzu báñgi giyé gán hoilé manúic fán nuwas fán óile niya, nuwas fán zindigit no óibo bóle, uzu nuwas óite agottú uzu fak ówa foribó bóli hoór. Te ze manúic fán uzu báñgi giyé, manúic fán nuwas ó báñgi giyé, nuwas ó no óila. Te ei hísafe bái, ene video ba bananor moksud yián, añára nuwas fori hoilé nuwas fán sóiyi motabe óiballa, sóiyi motabe fori fariballa. Zodi honó ekkán théngoré uzu gorí diya, zodi kuac no foóra giyé gán hoilé zetukkún monot uiththé etukkún ma uzu gorí diyum. Endilla ekbar, duibar, tinbar goitté goitté adot ói zaiboi. Tuñí zodi zaittí aigói, fise fise endilla zaittí aigói gán hoilé to automatic tuáñr théng uzu ói zaiboi goi. Kiyá goitté goitté íba ekbar, duibar, tinbar goitté goitté adot ói zaile mottor tuáñr théng ar din monot no tákileyó, automatic tuáñr théng yián uzu ói zaiboi, uzu gorí tíaibo. Kiyá adot ói zagói duwa. Te añára fottí uggúa bái ende video ba motabe sai baade tuáñrattú zodi ere zodi honó ekkán gollot laiggé hoilé tuáñra ustadottú zai fusá gorí sai faribá. Ar añáre comment gorí hoi faribá. Te ei video ba sai baade tuáñra fottí uggúa báinor hañsé share goríba bóli añí acá gorí, bicí giya gorí, ummid gorí banaiyí. Te háire dur noya manúic ókkol channel gán subscribe gorí diba. Aró samottú gom gom video ókkol aníyum añí, video aile fottí uggúa báinde sai faribá. Te eddur háir, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.